Haeqgar tiq ghaq aerlaf taq nga de arlawq. Ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae nga. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer yapuq-eu jeq heu-anr nuima-anr zawr deuq lar paq-aer ghae nga de. Aqjeq mirnae aernar, haeqgar aer nga aqyawf, aqyawf-euq khaqdzerzaq, zaq hawr nae aqyawf-anr byaerdzae yaf-awr nae aqcawq-euq aqbur-euq irkanr jawr-ir-aq, jeq, aqcawq aqbur-euq irkanr jawr-ir nga. Aqcawq aqbur naeq-aer, arlawq, byaerdzae yaf-awr nae de, zaq jir yawnyir-a siqdzer heughaq aer-eu, arlawq, aernar teumirnae haeq heugar ngar aer ma. Nawq-euq khaqdzerzaq-anr khawf aer ma. Hawr nae nawq-euq khaqdzerzaq naeq-aer ngaeqcawq-eu aqcawq aqbur khoerghaq-anr khawfni aer keuv ma de. Ngar aernaeq mawf mir-a. Khaqdzerzaq deuq-or, zaqmiqzaq nar, nawr zaqmiqzaq tiq ghaq sheuq ma laer ghae nar, smr noeq noeq-awr noeqdanr maqdoe, smr dur dur-awr dur za maqlof nar, miqyaq maqsheuq ni jawr-eu aqtsaq dzaeq nga de. Aqjeq mirnae aernar, nawr miqyaq sheuqlaf-awr nae, haeq zaqpuq ghaq nae-eu narhaw paw, nawq-euq miqzaq naeq-aer maqdzawr mawf ni, haeq nawr aqcawq aqbur har ngaeqcawq le gar ngaeqcawq-awr nae, aqcawq aqbur-anr naeq-aer jawr-ir nar, de, haeq aqcawq aqbur nawq-anr ngaeqcawq lar nar, haeq nawr aqcawq aqbur-anr nuima pan-awr nae aqyawf-anr gaq-ir shaw nar, haeq heugar-eu tsanr-anr nawq-euq maeqnan paw dzawrzaq-eu aqsurghaq shaq nga nar, nawq-euq miqzaq hawr nae zaq shaq de. Nawq-euq miqzaq hawr nae nawq-euq yaq shaq-a. Haeq nawr mirtsaq khoertav zaw daef daefle-euq de, khaqdzerzaq-or de. Haeq nawr mirtsaq khoertav zaw daef daefle-euq, haeq armyav khof zadaef-eu maqsiq lawr, 50 khof, 100 khof, 90 khof, 80 khof zadaef-eu maqsiq lawr. Haeq nawq-euq tsawrmyanr jir ni cawv mae de. Haeq nawq-euq zaq hawr nae nawq-euq miqzaq byaerdzae-awr nae aqcawq irkanr dzawr-ir mae. Aqcawq aqbur-euq irkanr dzawr-ir mae. Haeq aqkar ba keuvni nawq-euq zaq teu dawqdaq daqdaq-aer jav yaf mae. Ngaq-euq aqda aqcawq-eu irkanr aqcawq aqbur naeq-aer dzawr-ir mae. Ngaq-euq ma hawr nae ngaq-anr byaerdzae yaf-awr nae laer, haeq khaqdzerzaq deuq-or, nawq-euq tsawrmyanr mirtsaq khoertav nawr shirdzeur khawf maqmuiq-eu jav yaf de. Aernar teumirnae, haeq aer maqgaq laf. Aqkar dawqdaq heulof-aer jav, miqsiq yawtav taq dzeur laer, yawkawr miqtav taq dzaeq. Miq tsawrbaw ir-a miqtsaer taq seu, yawq tsawrbaw lar-aq, bafnav taq dzaq laer aer-a. Haeq heugar aqkar dawqdaq heu hmq-anr aqdui ha ovshaw nya lawnmr tiqjeq aer khar maqza nga iqnan. Aernar teumirnae, khaqdzerzaq deuq-or, nawr nawq-euq miqyaq teughaq sheuqtaq-awr nae bidzawr-euq teu, tiqkawv lof-aer nymrshawr dzir danqbae-awr nae yurdanq danqdzaq-eu ma laer sheuq-eu maqngeur lor. Tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer aqzaq dzawr-awr nae maqshir tiqyir dzawr ma laer nawr noeqtmq-awr nae sheuq-eu maqngeur laq. Iqnan nar nawr byaerdzae-awr nae aqcawq aqbur-euq irkanr dzawr-ir-eu nga laq. Iqnan nar-aq, nawr aqyawfmaf-anr byaerdzae-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr arnavni lavdeuq naeqtaq-euq nga. Khoermirnae, ngar nawq-anr aernaeq mawfnya. Nawq-euq miqzaq teu nawq-anr gaqjir-awr, nawq-euq miqzaq teu nawq-anr gaqjir-awr nae nawq naeq-aer jawrle-euq ghaq, aqmirtsaq khoertav aqli ghawqmyani dzawr-a. Aerkhawfni nawq-euq miqzaq teughaq nawq-anr aqcawq khoerdeuq-anr maqtser-awr nawq-anr tser-awr nae nawq naeq-aer jawrle-euq mae. Aernar teumirnae, haeq, nawr nawq-euq miqzaq-anr bae nae nuima heulof-aer lavnar-awr nae heulof-aer lavdeuq naeq-eu-aq maqtsaq-a de. Maqtsaq-a. Nawr aqcawq aqbur irkanr dzawr-ir khawfni, nawq-euq miqzaq nawq nae laqbae bae-euq, nawq nae sheuqpae pae-euq, nawq-euq zaq hawr nae nawq-euq miqzaq-anr maqpar dur mae de. Maqdur-a. Armyav tser ghaq mawrle-awr nae armyav tser ghaq sheuqpar-awq ngir, nawq nae sheuqpae bae-euq nawq-euq miqzaq-anr maqdur-a de. Aernar teumirnae nawq-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae nan, nawr nawq-euq miqzaq-anr noeqkhof lar taef-a. Aerkhawfni argui dzeur-euq mae. Argui dzeur-euq mae. Teumirnae maqsheuq mirnae nae gha sharnoeq-aq, ngar heughaq-anr sheuq-awr nae maqshir tiqyir cu ma laer gha noeqtsaev-a. Haeq teulof maqngeur nar, nawr sheuqngaeq aqyawf-anr sheuq-awr nae garpaer garlar-a. Haeq heulof-aer saqlar ghanqlar nar nawq-euq miqzaq nuima nar, nawq-euq miqzaq nuima nar, nawq-euq miqzaq nae noeqtmq taq-eu jeq-anr lavtsawv-aq. Haeq aernar teumirnae, iqnan ngar aernaeq mawfnya. Haeq maqsheuq-eu mirnae nae gha sharnoeq-a. Haeq maqsheuq-eu mirnae nae heughaq naeq-aer tiqyir dzawr jir ma laer maqghae nar, maqsheuq-eu ghaq mae nawr-aq. Nuima-anr lavdeuq-eu taef mae, nuima bi nar-eu taef mae, bi shaq bi zanq-eu taef mae. Haeq ir-awq maqir nya lar-awq maqlar nya. Haeq tiqkawv lof-aer nawq naeq-aer par dzawr tafler nar yaq tiq ghaq par dzawrle-awr nae, ghawqshar shaq-aer arnav ghae nga. Yawqha-euq zaq teu aqda laer kur khar maqpar zaq nga. Nawr teulof-aer janr-euq mirnae. Aernar teumirnae haeq heugar ngar aer heu ma. Zaqmiqzaq bur deuq-or, nawr aqcawq miqzaq baw-eu aqli-anr bae nae, aqli teumyav dzawr-eu mirtsaq khoertav, Miqyaq maqbaw-eu aqli teu myav dzawr maqngaeq tsawq-aer, aqjeq mirnae aqcawq-euq aqli-anr ngaeq tsawq-aer, aqjeq mirnae aqcawq-euq aqli naeq-aer dzoe-awr aqcawq aqli naeq-aer jawr-iq, aqcawq zaq-anr baenae yawzeu baw-awq lawr. Aqcawq miqzaq-anr baenae yawzeu baw-awq lawr. Nawr-aq, aqcawq miqzaq-anr baenae nuima lavnar naeq-eu aqbur, aqcawq nae dawqdaq aqjox-aer bi damq mawf nya. Or, teughaq aqcawq-eu khaqdzerzaq caegeuf-eu mae. Tsawrmyanr yawmuiq cawv-ir shaw mae, mqpar jav mae, nawq-eu tsawrmyanr-aq mirtsaq khoertav aqkuir dawqtaq-aer nae yawdaef daef-aer nae jawr-eu ghaq aqcawq armyav tser ghaq nawq-anr haw nga. Aernar teumirnae, mirtsaq khoertav aqli miqyaq maqsiq-eu ghawqmyani jawr-a. Nawq-euq gharduq yawmuiq-eu aqli jawr-a. Aerkhawf ni nawr khoerdeuq-anr maqtser ni aqcawq-eu aqbur-euq khaqdzerzaq-anr aqjeq mirnae tser-euq, khaqdzerzaq baw-eu tsawrhaq-anr aqjeq mirnae ngaeqcawq-eu. Nawr aqcawq khaqdzerzaq-anr maqngaeq tsawq-aer maqmr dzaq-aer nya nar, mirtsaq khoertav heu maqmr dzaq-aer ni jawr-eu ghaq dzaeq nga. Aernar teumirnae, aqcawq-euq khaqdzerzaq-anr ngaeqcawq-eu aqbur deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq de. Nawq-eu tsawrmyanr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqcawq dawqdaq maqbi daq yaf mawf-awr, nawq-eu tsawrmyanr maqbi tsawv mawf nya. Aqcawq-euq zaq hawr nae aqcawq-euq miqzaq-anr baenae yawzeu baw-awq. Nawr aqyawf-anr baenae, aqcawq khaqdzerzaq-anr baenae ngaeqcawq-eu teu, nuigaq aqjox-aer bif-ir nae aqjox-aer ngaeqcawq-eu khawfni, aqcawq-euq miqzaq teu-aq nuima nar mae. Aqcawq aqli ghawqshar shaq-aer ghae mae. Aqjeq mirnae, aqcawq aqzaq jawr beu, aqyawf aqli jawr beu, aqbur jawr beu, nawr teulof ngaeqcawq-eu maqtsaq-a, maqtsaq-a de. Aernar teumirnae nawr heulof-aer ngaeqcawq-awr nae, aqcawq aqli-anr nawr khav-awr nae par khavgeuf-awr nawq naeq-aer par dzawrle law hawr khawfni, aqyawf nawq naeq-aer dzawrle-eu aqli teughaq nuima lafkhoer shaqyanq naf mae laer ngar siqnya ma. Aernar teumirnae hae, nawr aqcawq-eu zaq-anr khawf yawzeu maqbaw, aqcawq-eu miqzaq-anr khawf yawzeu maqbaw ni, aqcawq-eu khaqdzerzaq-anr baenae teulof-aer ngaeqcawq-eu-aq, yawrma-aer tsawv-eu tiqjeq pyeuf-a. Aernar teumirnae, ngar nawq-anr aernaeq mawf mir-a. Arlawq, heulof-aer taqdzanr, heulof-aer maqdzanr lawnmr yawmuiq mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav or yaqguv yaq ghawqmyani jawr-a. Aqcawq khaqdzerzaq maqngeur khawfni, mirtsaq khoertav aqbur ghawqmyani jawr-a. Aqcawq-eu miqzaq maqngeur khawfni. Aernar teumirnae, zanr-awq, zanr-awq de. Zanr-awq. Aqcawq aqli naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawrluf-eu deuq ghae taqpar ngaeqcawq. Aqcawq aqbur naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawrluf-eu deuq ghae taqpar ngaeqcawq de. Miqyaq baw-awr nae zaq jawr nar, taqngaeqcawq. Naq-awq. Ghawqshaq yagaq-a de tiq ghaq tirghaq. Aernar teumirnae, miqyaq deuq-or, nawq-eu khaqdzerzaq nae bi byaerdzae-aer nae can-euq khawf tiqjeq maqngeur-a. Nawr ghaq daefmuiq, nawr ghaq yawqhar yawqha ghaq dzurzur-aer lavsav davlef. Tiqnan nawq-eu khaqdzerzaq nawq-anr yamawr ngae, aqyawf arlor laer byaerdzae-aer maqcan lawnmr ghaq law hawr ngar laer noeqkhof lar taef-a. Aernar teumirnae hae, nuikhanr shir nae daef yawqhar yawqha tiqjeq maqngeur-a. Pyeuflar-euq garkawv-aq, nawr taef-aer shaq-eu maqngeur-a. Ghaq yur-awq.